Haino hai kaisa pandani bisingtwi Bagmara amchaio khlaijakha kaisa joining panda. A pandani bisingtwino Khopso Halam, Bhimsing Jamatia tei Jahajohan Molsomni twidulmung bai Tipra Motha yakarwi 20 family ni 67 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha panda mansuknai narwbairok. BJP, BJP, Bharat माता की, भारत माता की, भारत माता की। ADC chongbarino bwskango tonwi dal bidal thaio no khlaijagwi tongo chongbarini pirlaimung. Abo hai kheno Bagmara amchaio khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwino Khopso Halam, Bhimsing Jamatia tei Jahajohan Molsomni twidulmung bai Tipra Motha yakarwi 20 family ni 67 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao mansuknai narwbairok. Aboni yagulo kwtal bana romnai khoroksa adong tamo sakha khwnawi nailaiano tabuk. Chini ADC nai naikhe chwng belai no kwdwkma tai lama lamtwi kunu hamya kunu tang joto. Chwng saimano susastho bhabe obo transparency khai chini ADC o unnoyon wngthung kaham khai sorkar chwngno naisiknani bagwi omo bai chwng tini joining khai. Tai kwplai wngmano chwng chini candidate borom gwnang sir Bimal Debbarma chwng kwplai khaina chesta khaio. Bo party, bo party ni sir, bo party join. Chwng o Tripura Motha ni party ni chwng join khaikha. সবাইকে নমস্কার। আপনারা ইতিমধ্যে লক্ষ্য করেছেন, 10 নং কোলাই চাম্পাহাওর কেন্দ্রের বিজেপি মনোনীত প্রার্থী বিমল দেববর্মার সমর্থনে আমরা ইতিমধ্যেই বাগমারা চৌমুহনী বাজারে এক যোগদান সভার আয়োজন করেছি। সেই সভায় তিপ্রা মথা দল ছেড়ে 20 পরিবারের 64 ভোটার, 67 ভোটার, 20 পরিবারের 67 ভোটার শাহজাহান মলসমের নেতৃত্বে আজকে ভারতীয় জনতা পার্টিতে যোগদান করেন। আমরা আজকের এই যোগদান সভায় আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন আমাদের পার্টির ধলাই জেলা কমিটির সহসভাপতি মৃদুল দত্ত, উপস্থিত ছিলেন আমাদের সুরমা বিধানসভার বিধায়িকা সহ আছেন খুশবু হালাম, ভীম সিং জমাতিয়া এবং নবাগত যারা আজকে এই সভায় যোগদান করেছেন, আমরা তাদেরকে দলীয় পতাকা হাতে তুলে দিয়ে আমরা বরণ করে নেই। আমরা ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে নবাগত প্রত্যেককে গৈরিক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমরা বিশ্বাস করি এই আমাদের এই কেন্দ্রের প্রার্থী বিমল দেববর্মার জয় নিশ্চিত। বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম। ভারতীয় জনতা পার্টিতে জানাই স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টিতে জানাই স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম। ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। জনতা পার্টি জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নরেন্দ্র মোদী জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Ambasani simi Manisni kokthum, Chini Khorang.